Mi a hay'e hopi informativo y educativo, of course. Mi a hay'e hopi nice cu tin un oportunidad cu nos por a puntra pregunta, haci pregunta y haya contesta cu nos ta desea back. Bo a comparti un preocupacion, pa mi comparti un preocupacion pa locual ta esaki, conta nos mas. Si, mi pregunta tabata en tocante over di cu kier pa studiantenan bay back Aruba, pero hopi di vacaturanan tin hendenan cu por ta no tin estudio den e posicion eynan. Y ja, mi a haya oportunidad di puntra e director di DRH. Anto el a contesta mi cu nan ta den proceso di drecha esey y den futuro nos lo a cambio. Sabe, honestamente, mi ta kere e ta algo basta positivo, algo bon, mas el hopi great den sentido cu e minister a bin for di Aruba pa duna informacion cu nan, anto nos a oportunidad tambe di trece eigenlijk preocupacion dilanti cu nos tin como studiante na ora nos bin biba Hulanda, cu nos a oportunidad tambe pa haci diferente pregunta cu nos tin duda di nan. Dus in principe e ta algo un bijeenkomst cu mi ta kere e ta necesario y ojalá nan por organisa mas biaha tambe pa studiantenan Arubiano of cu bin di Caribe. Satisfecho si cu bo ta haya oido di gobernantenan, ministernan, Aruba Huis tambe, na studiantenan pa asina cu comparti e preocupacion? Si, mi ta hay'e nice cu nos ta haya e oportunidad cu nos por haci pregunta y nos ta haya contesta. Incertidumbre cu bo ta biba aki na Hulanda, con bo ta sinti cu esaki nan ta wordo atendi? Bisa bo berdad, ja, den mi caso, personalmente, di hopi studiante cu di cerca mi conoce, mi ta sinti locual cu mas nos ta confronta cu como un reto, hopi biaha yega na Hulanda pa haya cas. Huisvesting un problema hopi grandi, manera a ser menciona awe tambe den e sesion aki na minister. Nos sa tin studiantenan ta ervaar loke ta haci discriminacion di docentenan of otro studiantenan, medeleerlingennan cu nan na Hulanda. Dus esey ta cos cu bo ta confronta hopi tambe, ban pone ora cu vooral tin winter, y no ta desconoci, hopi ta maak mee e winterdepressie. Dus esey tambe un challenge, pero ja, danki Dios cu ora vooral bo ta studiante di Aruba, bo tin un begeleiding, tenminste bo prome aña, di bo mentor. Anto ja, mi ta spera ojalá manera minister Geftman a bisa awe cu nan por bin back cu e sistema manera antes, cu bo tin un mentor pa bo 4 aña di estudio, of tenminste bo prome 4 aña como studiante aki na Hulanda, en bes di tin pa un solo aña manera cu ta. Naturalmente, bo mes, con bo ta mira e situacion como studiante aki, bo ta sinti cu lo tin posibilidad di locual ta Aruba mes pa bo eherce bo trabou? Loke bo ta studiando toevallig ta algo cu tin hopi escarsedad, no tin hopi hoben cu kier den politica. Si, naturalmente, of, ora cu mi a scoge pa estudio, mi tawata tin di biaha e pensamento cu mi kier bay back Aruba, paso mi kier mehora sector publico y esey ta mi doel, dus we're on our way there. Bo mes bin sali for di Aruba bin aki y awor cu bo ta haciendo un estudio, bo ta pensa di bay back Aruba? Kico bo lo? Bon, bisa bo berdad, pa mi awor aki e pregunta aki ta un tiki moeilijk si mi tin cu contesta. Ban pone awe mes sobre cu ja, e tin te maken tambe cu ta apenas pa bin studia na Hulanda augustus aña pasa, dus mi ta relativamente nobo na Hulanda studiando, pero mi ta kere, no ami so, hopi otro studiante expresa asina tambe, si ban pone mi tin cu duna un contesta awe riba e pregunta ey, mi no ta kere lo mi bay di biaha Aruba. Pa motibo cu ora bo tin aki na Hulanda, bo tin hopi mas, con ta bisa, ja, Hulanda con cu bay bin ta brinda bo mas oportunidad, doorgroeimogelijkheden nan den trabou, ora bo caba di studia, diferente otro factornan. Pero ja, sowieso mi ta kere como Rubiano bo ta falta di cas. No, cas ta keda cas, mi nan ta bisa, pero mi ta kere si vooral structura miho cierto problematicanan of conan cu ta going on awor aki na Aruba, cu ta na beneficio di nos studiante, kere mi cu ami y un hopi cantidad grandi mas lo kier bay biba back Aruba despues di nos estudio.